firma Best Tobacco Pirot. U slobodna zona Pirot najde naše posao, naša firma. Radimo prazni cigarete. Najmnogo se ga il kapu se prodava, se proču u Srbiji. Koliko radnika upošljavate? Koliko radnika se ga imame 31 zapošljeni, no po princip hoćeme još da rasteme, od 3 godine sme tu i zadovoljni sme mnogo od Pirot, od našte radnici. Super. Odakle ste vi, gde sedište vaše firme? U koji grad? Od Sofije, no firmata nije srpska. Firmata nije srpska. A zbog čega ste se opredelili da upravo dođete ovde? Šta je to što vas... Poneže, tu kak sme došli, poneže nije mislećme to je biznes, no v Bulgarije kogato iskahme da započneme s to je biznes, imaše zabrana na gilzi. A tuka do Sofija sme 83 km i sme ljudi na Balkanite, vse jedni i sešti ljudi sme. Nijamame različna kultura, nije sme ljudi vaspitani sa saznanje, jedni i sešti ljudi sme. I za tova dojdohme tuka i mnogo sme zadovoljni. Od samija grad sme mnogo zadovoljni, od radnicite sme zadovoljni, daže našte radnici. Аз винаги им казвам, че това е вашия втори дом. И те са всичките као едно семейство. Радимо, 24 часа ради фабрика. Машината за една минута изработва 2000 гилзи, само за една минута. Мощна ни е машината. Сега в момента имаме клиенти от Белград, от Ниш, от Враня. Искаме да се разшириме в сръбския пазар,